Sa usa ka dekada namong kaminyoon sa akong bana, wa pa jud kahurot ug lubong ang akong bana. Alangan, lupig pa may bukton sa kadako sa iyang kargada. Itago na lang ko ninyo sa pangalang Lilian. 33 anyos ko DJ Sam ug dunay live-in partner na pulo na katuig. Pero wa pagyud migigasahan og anak sa akong bana. Nganuman, ingon pa nila, ingon pa sa iyang pamilya sa akong bana, ako daw ang naay problema. Kay baog lagi daw ko. Kay ang side manggo daw nila, mga palaanak daw. Sama na lang sa iyang mama. Dinusena daw ang mga anak sa iyahang mga kaliwat. Mga bata pa lang mi DJ sa magkaila naming duha ni Ivan. Elementary pa lang, vibes na gid kaayo ming duha. Actually, wala pa mi elementary. Suod na gid kaayo mi ni Ivan. Samot na dihang nang eskwela nami. Sa una go DJ Sam no? Kaon, kada maligo, maghilak gid ko pagwa siya. Magdungan gid mi anang duha DJ Sam. Kay suod lagi kaayo mi. Tapad ra pud ang among panimalay. Kuyog baboy kaayo ming duha ni Ivan DJ Sam kaniadto. Di pa na ako makalimtan ang mga sungog-sungog sa akong mga maguwang ug uyuan. Ingon man ang akong iyaan DJ Sam. Ilaha kong ginaingnan kaniadto. Sige jud, uban-uban jud ka anang Ivan. Unig kadako ninyo, mabirahan jud ka. Bungkag jud ang tinapok nimo kay pasta gyud na ka gifted og bunal. Wa pa ko makasabot ana DJ Sam, maong wa pud na ako na ginapansin kaniadto. Kay mga bata palagi ni. Wa ko makasabot ana sa ako nang gikaingon. Gani no, ginaaway pagyud nako to nga mga tao nga gabugal-bugal sa akong best friend nga si Ivan. Gikan pagkabata DJ Sam, elementary, high school, college days, ug hangtod na narbaho naming duha. Hangtod nga nga matured na lang ming duha DJ Sam. Sige gihapon mig-uban og suod gihapon kaayo mi. Hangtod nga nanguyab siya nako og wa pud ko magduha-duha og sugot niya. Naanad namang gugo DJ Sam nga naa siya pirmi sa akong kiliran. Hangtod karon no, wa gyud magdahom nga siya gihapon ang akong kaduwa. Pero lahi na. Kay kung sa una, sa lapok og balay-balay pa mi magduwa ni Ivan, karon sa kama naman. Sukad pagkauyab namo DJ Sam, sungugon gihapon ko sa akong mga igsuon nga dako lagi daw bunal si Ivan. Seriously? Hangtod na minyo na lang ming duha. Murag alanganin og duda pa sila DJ Sam nga makaya daw nako. Kay hasta lagi daw dako ag kargada. Suko og saputon ko sa akong mga igsuon DJ Sam basta ingon ana ang ilang hisgutanan. Kay gara-garaan lagi intawon nila si Ivan. Dili na lang intawon ko mutingog. Pero DJ Sam, dihang nagpakasal naming duha sa Huwes ug nag first night me. Didto na gid nako nasabdan ang tanang sungog sa akong pamilya. Murag bukton nga gibriefan DJ Sam ang iyang kargada. Grabe kadakog tabadidoy tawhana. Mura jud og bukton kadako DJ Sam. Maong pagpagawas niya sa ulo-ulo pa lang DJ Sam na puno na gid intawon ko sa nerbiyos. Napaatras ko ato nga time DJ Sam ug kahilakon kaayo ko. Pero nag-take lang ko og deep breath. Ug dayon gikalma na ako nga akong kaugalingon. Nihangyo ko sa iyaha nga pwede ba nga ulo-ulo lang sa. Medyo nanghupaw pa siya DJ Sam. Pero gipagbigyan ko niya kay first time pamampod nako. Siya ang akong first time DJ Sam. Medyo taas-taas pod siya DJ Sam pero ang katambukon as in murag itoy. Dungga na lang kuwang DJ Sam, itoy na jud. Bisan ulo-ulo pa lang DJ Sam pero gapingit na gid intawon ko sa kalisod ug kasakit. Gagamit na lang kog padanglog DJ Sam aron makaya nako. Unang tuig namo DJ Sam, ulo-ulo ra jud. Sunod nga mga tuig, 1/4 na DJ Sam. Pero hangtod karon wa pagyud ko nagpa-full DJ Sam. Kay di man gyud nako kaya. Akong ginabuhat no, ginabut nga na lang nako glampin sa bata. Aron nga di jud maduot ang tanan ug gamay ra ang masulod. Pero ang problema di gyud daw siya masatisfy. Magsige jud siya hangyo DJ Sam nga iduot na lang daw namo ang tanan. Pero di gyud ko DJ Sam kay murag mabungka gyud ang ako ang tibuok nga kinaadman. Pero ang problema pa jud nako karon kay wa pa mi nagkaanak.
Ginachismis ko sa iyahang pamilya. Sa iyang mga ginikanan labi na DJ Sam, nga ako daw ang dahilan nga wa mi magkaanak ni Ivan. Baog daw ko DJ Sam. Si Ivan pod, sigig hangyo sa ako nga ihurot na lagi daw namo. Kanang tanan yo DJ Sam ba iduot daw namo kay aron mabuntis daw ko. Di na daw namo butangan og harang. Ako pod ang iyang ginablame DJ Sam nga nang wa daw ko mabuntis. Kay wa daw namo naduot og hurot. DJ Sam, tinuod ba na? Mga viewers, tinuod ba gyud nga ako ang hinungdan? Kanang dili namo mahurot ang iyang tabadidoy og sulod. Nganong dili ko mabuntis? Share daw mo bi sa inyong mga panghuna-huna, please lang. Kay kung sulayan ako, basin matakigan kog usa ka buwan. Palihog tambagi ko ninyo kay basahon ko na tanan sa comment section. Imong sender o follower, Lilian.